Bonjour, bienvenue dans cette parenthèse Slow Life. Avec moi, prenez quelques minutes pour ralentir le rythme. Pas comme un exercice à réussir. Plutôt comme une petite histoire à écouter, tranquillement. Aujourd'hui, nous partons d'une situation simple, faire pousser une plante pour ralentir avec le vivant. Ce soir, la lumière entre à travers les rideaux de lin comme une caresse lente. Elle dessine des vagues dorées sur le rebord de la fenêtre, là où une petite motte de terre attend encore son moment. Je m'assois près du pot, les doigts effleurant la surface rugueuse de l'argile. Elle est froide, presque vivante sous ma paume. Je me souviens de cette première fois où j'ai tenu une graine entre mes doigts, aussi légère qu'un souffle d'air, et où j'ai compris que faire pousser quelque chose, c'était accepter de ne pas tout maîtriser. La plante ne pousse pas parce que je le veux. Elle pousse parce que je lui offre un peu de temps, un peu d'espace, et que je me souviens de la lenteur comme d'une vieille amie. Ici, dans cette pièce où le temps semble s'étirer, il n'y a pas d'urgence. Juste une graine, une terre, et cette attente qui n'est pas passive, mais pleine de présence. Je respire profondément, et l'odeur de la terre humide me ramène à ce matin où j'ai vu pour la première fois une pousse percer la surface. Une minuscule spirale verte, presque invisible, mais qui portait déjà en elle la promesse d'un tourbillon de feuilles. Je n'ai rien fait pour elle, sinon lui avoir donné une chance. Et c'est ce que je fais aujourd'hui, lui offrir une nouvelle journée de patience. La plante a soif. Je verse l'eau avec précaution, goutte à goutte, comme si je versais du temps lui-même. L'eau s'infiltre, disparaît dans la terre, et je me demande si c'est elle qui m'abreuve, ou moi qui me laisse désaltérer par cette attente. Les saisons passent ainsi, discrètes, entre les gestes simples. L'hiver, j'ai regardé les branches nues de l'arbre dehors se découper contre le ciel pâle. Le printemps, j'ai vu les bourgeons gonfler comme des secrets prêts à éclater. Et maintenant, en été, je récolte des tomates cerises si rouges qu'elles semblent peintes à la main sur la branche. Chaque fruit est une offre, un cadeau que la plante me fait en retour de mon attention. Je les cueille une à une, les dépose sur l'étagère près de la fenêtre où la lumière les caresse encore. Elles resteront là jusqu'à ce que je les croque, juteuses et sucrées, en me souvenant de leur voyage. Parfois, je me dis que cultiver, c'est avant tout apprendre à regarder. Regarder la terre se fendre sous la sécheresse, puis se refermer sous les pluies. Regarder les feuilles se tourner vers le soleil comme des mains tendues. Regarder les racines s'enfoncer dans le noir, invisible mais essentiel. C'est une leçon de humilité, presque une prière sans mots. Je n'ai jamais su faire pousser grand-chose de spectaculaire. Mes géraniums ont des feuilles tachées de blanc, mes herbes aromatiques poussent en désordre, comme si elles voulaient échapper à leur peau. Mais peu importe. Ce qui compte, c'est cette danse silencieuse entre moi et le vivant. Une danse où je ne suis ni le maître ni le serviteur, mais simplement un partenaire. Ce soir, en rangeant le petit arrosoir en terre cuite, je remarque une nouvelle feuille. Elle est encore enroulée sur elle-même, timide, comme si elle hésitait à sortir de sa coquille. Je souris. Demain, peut-être qu'elle déploiera ses bras vers le ciel. Et moi, je serai là, les mains un peu sales, le cœur un peu plus léger, à observer cette lente naissance. Parce que faire pousser une plante, c'est aussi faire pousser quelque chose en soi. Une patience que l'on n'avait pas tout à fait. Une confiance que l'on redécouvre. Et cette certitude douce que le monde, malgré tout, continue de tourner avec grâce, à son rythme. La nuit tombe doucement. Dehors, un merle siffle une dernière note avant de se taire. Dans la maison, le tic-tac de l'horloge n'est plus qu'un murmure. Je ferme les yeux un instant, et j'entends presque la terre respirer sous la plante. Alors je me dis que nous sommes tous, plantes et humains, des voyageurs lents. Et que le plus beau voyage, c'est celui qui nous ramène à nous-mêmes, pas à pas, feuille après feuille.